Pernah heran kenapa ayam kampung lebih tahan penyakit? Ini dia rahasianya. Pertama, ayam kampung dibesarkan secara alami. Makanannya dari alam, bukan pakan pabrik. Kedua, mereka bebas bergerak. Aktivitas fisik bikin daya tahan tubuh lebih kuat. Ketiga, terbiasa hidup di cuaca ekstrim bikin imun tubuh ayam makin adaptif. Dan yang terakhir, peternak sering kasih ramuan herbal tradisional, seperti kunyit dan jahe. Jadi bukan sulap, tapi pola hidup sehat ala ayam kampung. Mau tips beternak lainnya? Subscribe channel ini sekarang.